Shalom, horas dihita saluhutna, manang di dia pehita maringanan. Horas. Shalom tuaka amang pandita, tampu bolon, amang pandita Shalom. sibarmata, amang Shalom, pandita shalom. purba dohot, amang pandita sinambela, na adong di Amerika Serikat. Sonari Jepang mahita di parsiajaran triulan patoluon. Ya, triulan na paduahon. Uluan ni parsiajarata amang dainang ima ramba na marna lana la. Ayat syapilon dihita amang dainang di 2 Musa tolu ayat pitu satu walu. Didok songonon tuhita amang dainang. Dungi nina Jehovah ma nunga takas wida pardongalan ni bangsokku na di tano Mesir i. Jala nunga hutagihon anggu hanggu nasida imar dapoton akan apa pasok sak nasida ainunga huboto parnia panas nasida i ala ni umbayan tuat au paluahon nasida sian tangan ni halak misir jala paruharhon nasida sian tanon tutano nadenggan jala nalabas tutano habawaran ni susud dohot situak ni loba tutano inganan ni halak kanaan dohot het i dohot amori dohot perisi dohot hevi dohot jebusi sangonima ayat syapilota di parsyadaran na paduahon kapangidoma hadareni amang pandita purba tangiang pamuhay di parsejarata. Tapasar marwata matang yang meida. Ale tuha Jehovah di batanami, madok mulai tehami Tuhan di baga seperti kenon, di siala asi dok tolong roham nama ngiring kami, manugu kami saat roh di tikiot Tuhan di nalau kami pasya siaja siapa sejarah sikola sabat marhata batak di mana meruluan Rabbana marnala nala. Sayang Tuhan dinahu pas sejarah kami jaluk patora kami sodik Tuhan taling oni pas sejarah non marhite padita simanukarit ang padita sinambela ang padita simarmata ang padita tabulon do nabusom padita purba sayang ma pas sejarah no boy Tuhan pagaranga porsian nami para deho kami Tuhan manongu harorom na paduani upasatay patiken nami di julong margoa mardongan guan ni anak nung mati mo kopami. Amen. Mulai godang tu amang pandita purba nah haraden tang yang pamuhay di parsejarata di sadarion. Di sabat botari di dok songonon tuhita jauh-jauh ni debata tuhita jot-jot si tutu doi paubahon pardalanan ni ngulutta alai molo tatangihon jauh-jauh i doatama ai dalan ni debata do nagabe dalan na dumenggan di hita. Noaing marsyajar mahita amang dainang
Parsajarata di paduahon, Muhama maksud ni parsajarata di parsajaran paduahonon, Rambana marnalana lana. Ima di patorang amang pandita Sinambela, ya, amang pandita Sinambela na arong di posisi di Amerika Serikat, patorang amang jo sautik di hari Minggu, aturang di patorang arong suku-sukun tu amang pandita. Hidok songono amang pandita. Ahado na olo pinasahat ni hasitongan on tuhita di habegeton. Patorak ko namang pandita jo sautik mardongan mau lihat ya. Mau lihat teman dia Pandita Simanukalit naung mamuhai persiajarata dohok nau pasahato suku-sukun di persiajaran Parjolo hari Minggu. Jadilah seroha tapuji Tuhata bohita pajupang muse dungsai ta persiajaran sekolah sabat triwulan kedua. Masuk mahita di triwulan ketiga persiajaran paduahon di hari Minggu judulnya sarupa do judul besarnya Ramba Namar Nala Nala. Jadi duhamuna amanami inanami haha angge pinaribot na hinaholongan di bugasan Yesus Kristus saya diperbisuhi tondi ni debatama hita lau manjalo persiajaran senhata nabadia marhite sekolah sabat. Di pasatawi salam tuita salut sian San Louis, Missouri, Amerika Serikat. Horas marhita. Horas. Jadi suku-sukun nau pinasani amang pendeta si manukali nakin ahado na pinasahan ni hasitongan. Manang ahado na niajarhon ni hasitongan on ima natarsingot tu habengeton. Ya. Berarti di bukasan persiajaran no perlu botota songon dia hina argani habengetoni. Ya. Godang do halak akka persikola dang apala pistar alay benget. Sukses ibana. Alay along do na pistar alay nang along habengeton, dang along kesabaran. Oloma gabe gaga. Di persejarah to taberang matong songon dia do na jolo si Musa litun sian Mesir maporus ibana tuhuta Midian. Hira-hira marumur 40 tahun maibana meninggalhon Mesir. Jala takaslo taboto duksahat ibana di Midian gabe parmahan do ibana. Ya. Molo parmahan botota dotong si pata mon dapotan nakajapalan na lomak alay si pata do akka dapotan tanon na kerdil dang adong gagaton ni akka lumbuna manang biru-biru na. Alay si pata mon lau tu akka ramba. Ya. Ima umbahin na libereng ibana adong sada ramba na marnala-nala. Ya. Ahado na perlu si persiajarata taringot tu ramba na marnala-nalaon molo tajahayat tong di bugasan persiajarata ima di 2 Musa tulu ayat sada do tomlem dapat kita malisi songon dia do partording ni ramba namarnala nalai. Ya. Iyan taringot tu simu kota Midian tung masay liling do. 40 tahun. Di sido iba na membuat boru Midian
ima boroni si Jitro. Ya. Jala dung menikah hibana dot si Jipora di lon debatado dua danak di mana ima si Gerson dohot Eliezer. Ya. Jadi gabe terbarita matong si Muson sahalak permahan na burju songon si Raja Daud. Ya. Di bolu si bana do akka parmaraan di permahanan na. Jala permahanan nai petong gabe sada tikinauli di mana mamban sada persiajaran asal lambenge tibana. Aina jolo di tiki di harajaon Mesiri bana tinggal di istana do. Ape sonari godangam matiki na tong di permahanan di tonga ni ramba. Ya. Alai nakpe di permahanan mang di tonga ni ramba mana di lehon debatado tikina denggan di bana. Lao ma mikiri akan masa, lao di lehon debata bisuk di mana lao manurat buku nabadia ima buku di padan narobi buku Job dohot sada Musa. Laos di jalo si Musa do akka parbinotoan sian debata ima nataringot tu akka partotangan bolon songon dia hadadabu ni jolma manusia si Adam dohot si Hawa tu bagasan dosa jala songon dia aik na sumar songon dia panopaun takas do diboto si Musa ala di leon bisuk na sian surgo. Songon dohot tarombo ni akka opu nasida. Aya alai apala no balga siani ima parbinotoan taringot tu sakap haluaon na pinasahat ni debata tu iban. Ya. Songon dia do pakorhon ni si Musa tu jolma manisia. Alanakin godangaka parbinotoan no pinasahat ni debata. Jadi parbinotoan tu debata petong takas do diboto si Musa. Parbinotoan taringot tu haluaw nakin asa bui malua jolma siandosa. Ya. Jala parbinotoan taringot tu debata bohado jambarni akka jolma akka siradoti hata ni debata. Bibel dohot haluaon tung macay perludo botoon alai molosuadong didok ojahan na marga botoota gabe dang mararti Bibel dohot haluaon ni. Jadi alani no marga dihita saunari persejarah dapat kita siat si Musa ima nalau mangari-mangrimangi taringot tu perdalanan ni si Musa di bugasan parmahananna. Sona udah nake mulutajaha di dua Musa bindu tolui ayat sada saat onom. Mulai di ayat sada di dok songonon. Alai di permahan si Musa do biru-biru ni si Jetro, si matuanai, balim di Midian. Jala dia diadu akka biru-birui, salpu halongonani sahat ro di dolok ni debata imma dolok horeb. Dungi di ida ma suruan ni Jehovah di bogasan api namar nala-nala di tonga-tonga ni ramba. Dungi di bereng ma jadi di ida marsi gorgor api di bogasan rambai. Alaindang olo sudah rambai di pangan. Jadi kadok sada halongangan mernala-nala do
api dirambai alai dong di pamanat si Musa dang mosok rambai. Tu marohana neng lapatakason di pasol hotma tu rambai alai tarbegema suara namandok tu ibana asa unang di pajonok di dok tanggali masipatumi ay tano dabadia do inganan na ni dekemi. Di bereng si Musa tanoi biasa do di dalani. Dangan dong imbarna siat tanon asing ngalai di bagaimana ma suara na mendok ya tanoi nabadia. Jala di perrohoni bahna matutu api songonima marsinala-nala alai tuk suadong do namosok. Oh, hape disima debata patuduhon dirina tu ibana. Aina rodo debata menjupai ibana di tonga ni rambai. Jadi perroni debata ima umbana gabe badiata noi ai disuruh ibana lao membuka si patuna. Ai tanon nabadia doon. Jadi disuruh ma dibuka si patunai. Napabuahon asa toktong si Musa menghargai songon dia lau maradopon debata. Nah, dukpe 40 tahun si Musa gabe parmahan asa rojo ni debata tu ibana asa ibana ma nagabe sada parhitean ni debata lau paluahon bangso Israel sian tano Mesir tano parhatobanani. Di sana dong lo na pinabuat tu si Musa ikon adoksi ulahonon na. Ya? Adoksi bayanon na sa daulahon na balga. Jadi suku-suku nakin ahado pinasahat ni manang niajarhon ni hasit tongan itu hita na taringot tu habengeton. Takas taboto ia si Musa na joloi tungsu anduldo perngodon nasian dunggabe parmahan imana. Jadi di bogasan partikian terjadi maaka hamubaon ni roha. Jadi parimas boido hape gabe na lambok. Parbada boido gabe sibuan dame. Ya. Jadi perlu partikian. Molo si Musa perlu 40 tahun. Menobus 40 tahun na di Misiri. Asa gabe parrohan na lambok ibana. Dukpe marumur 20 tahun imana. Roma jauh-jauh itu ibana. Dipilit debatama ibana. Gabe sibuan haluaon. Tu bangso ni debata di Mesir. Jadi perlu HP ngeton dihita ya. Apalagi dihita akan naposo ni Tuhan ya. Anggota ni Huria. Songoni nang doho takapandita. Perlu marbenget ni roha. Perlu kesabaran. Akan naso sabar. Akan naso marhabengeton. Jojo do gabe gagal. Jadi maluhu parrohahon di pemilihan nadong di General Conference terpilih Presiden General Conference manang ketua Gereja Masih Penar ke-7 sedunia Pendeta Dr. Ayrton Kohler. Jadi maluhu yuhut-yuhuton do perdalanan na ibana pe sahalak na benget. Ya. Tahun 10, 10 gabe gembala jemaat na imana di Saul Paulo. Baru di tahun 15, 10 lalu gabe direktur PA maimana di Rio Grande Saul Conference.
Siani saya di tahun 2002 gabe direktur PAUNE North Brazil. Jadi langkah-langkah di mana diikuti baru di tahun 2002 kembali dia turun dari uni ke daerah. Turun lagi dia ke daerah menjadi sekretaris daerah. Dari sekretaris daerah naik lagi dia direktur PA divisi South America. Sian direktur PA terpilih mana gabe ketua divisi South America, Amerika Selatan. Dan akhirnya terpilih menjadi sekretaris General Conference. Di pemilihan hari Jumat kemarin dia terpilih menjadi ketua General Conference yang pertama dari Amerika Selatan. Ya. Dia lahir di Brazil Selatan dan sekarang dia menjadi ketua gereja kita untuk seluruh dunia. Marhabengetan. Ya. Jadi jolman na bengek do ketua tahun alanipe marsiajar kita simusa nakin asag marhabengeto kita. Jadi godang do ya godang do hapistaran perbinotoan na dapat kita sian na marhabengeton. So mah persiajaran pinasahat mardongan maulate. Mulai tegodang tu amang pandita sinambela na potorakon sautik parsejarata dohot mengelen informasi mengenai organisasi ta pimpinan di organisasi. Baik, nuaing talanjut ma parsejarata di hari Senin tu amang pandita Tampu Bolon. Suku-suku tamang pandita Tampu Bolon songon dia do Jehovah patorakon tu si Musa buasa ma imana naing parsidohot di tonga-tonga ni bangsa Israel na di parhatoban di Mesir. Patorakon namang pandita sotik mengenai sejarah ni si Musa. Nah, bahasa boy songoni mardongan muliate. Mulai tema di tasaluhna terlumubi di napasoni Tuhan memang pendita sepenuh kalit napa satu cukup-cukup dita. Shalom di saluhna pemirsa Aten Bata Ministry natoktong say ringgas rohana manotom maparatehon sian sian YouTube ima Advent Batak Ministry. Baik, mulai di amang pendeta sinambila sian Amerika na pasahaton persejarah di kita ada paratikion di suku-suku ni amang pendeta semenukalit idok nakaningan songo dia do Jehovah patorakot tu si Musa buah sama debata naing parsidohot di tonga-tonga bangsa Israel na di parhatobat di Mesir. Ya. Songo dia jauh patorakot tu si Musa. Ya, buah sama ikon debata campur tangan memakai si Musa. Ya. Parsidohot di tonga-tonga di parhatobanan ni bangsa Israel di Mesir. Baik, jadi om manedokonna campur tangan manang mulo di bahasa Batak nakaning idokon parsidohot ya. Nah berjuluk tabereksian persejarah non ia debata parholong dada hula debata parholong di para tetehon di mana do toktong songot dia perluan ni bangsa Israel takas do dapo to nakendang di babotohon ni amang pendeta sinabela ise
si Musaon sahalak Naserep. Mulut aja ada di buku tolu Musa, 2 Musa tolu. Ayat 10 saya ada. Tidak songonon. Ala ini nasibu sama mandok debata. Ise ma'au. Pola tung dapat tonokku Raja Firauni. Tung pa ruarokku halak Israel sian Misir. Ise ma'au. Ya. Alai sonodok nakaning di tasaluhuna. Kadang mengdenang om mana dipatudu naga bisa ada pernyataan di si Musa taring waktu isi mebana. Ya. Dan layak ibana. Bahasa pola ikut debat dari dahon. Debata ibana. Persidoho di si. Ya. Dan adong gugu ni si Musa. Dan adong kehebatan ni si Musa. Jadi pernyataan naridok dison isi ma'au dada hulan keraguan di diri ni mana sendiri. Alah memang pengakuan ni mana tak mampu mana. Molo so marite ite debata persidoho di ban. Atau rukun niroha dipatarida si Musa di si. Ya. Dan ngadong guguna sendiri, dan ngadong wasona sendiri. Ia so marite ite gugu dohot waso persidohot debata. Nah, ima si Musa. Nah berikut natabereng sa persejarah no. Wasa debata ikut patuduhan dirina memakai si Musa gaya persidohot hitung-hitungan ni bangsa Israel di pertuban ni Mesir. Menurut aja ada di buku 2 Musa tolu ayat papituhon itu songonon. Dungini na jauh ama nung ngatakas huida perdangolan ni bangsoku na di tanah Misiri. Takas taboto debata maparateatehon jala mabait tindakan holongna. Merhite-hite pernyataan di mana, hata di mana di buku 2 Musa tolu. Nah pertama, itu nakaning di ayat papituhon. Nung ngatakas huida perdangolan ni bangsoku. Ya. Jadi di boto debata do takas perdangolan ni bangsa Israeli. Bahasa di patari daud debata di boto imana salihu. Debata maboto salihu. Lalu poin nomor 2 hon iboto ibana do bangsona maka do dia itu nak kaningani nunga takas huida perdangolan ya perdangolan ni se perdangolan di bangsona dan ngadong na sopatar dia do bani dewata ahana ni hilala ni bangso Israel. Ima poin nomor 2. Poin nomor juno nak kaning debata di boto ibana takas di mana takas alai mana bui maboto saluhu. Napa 2 hon itadda ibana hadangolon na niyae ni bangsona. Napa tuluhon nabu tabereng di ayat napa waluhon. Idok songonon. Alani umbain tua tahu paluahon nasi dasian tangan ni halak Mesir tuat ibana debata sendiri tuat patuduh tindakan di mana nyata takas ya. Jadi om magabaran dada
Holan hatua ton ni mana makata itu si Musa lai tua doi mana sen banua kijang patuduon imana naga bisi palua dada hola si palua ni bangsa Israel alai si palua ni salu na jolma baru na perlu kita bereng Buasa debatai ke persidohon mari tete si Musa didok dia sia ope idama nunga sahat angguk ni halat Israel tua winna nunga sahat ya ditangi hod debata angguk ni halat Israel sahat tu ibana itangi hod ibana di boto ibana ya angguk ki sian bangsona lawatan na dang putus hubungan ni debatado na sida baru na berikutnya na terakhir dia sapulok sono ope lao mau suruhku maho tumopot raja Firaun ya jadi dung di patakas debata hadirion ni ibana maradoko si Musa di na persidohot si Musa rabdo debata bahkan debata rabdo si Musa ya disuruh ibana ma si Musa madapoton si Firaun amana buta bereng sen persejaron amanginang saluna na sesiol ma persejari sekolah sahabat marhite at penebata ministry debata patuduhon ibana persidohon ibana patuduhon holongna ibana pataridao jajina tu bangsona bangsonang nipilit ni mana jala bangsonang nipaluan ni mana nah pertama molo pardangolan ni bangson ni Israel di boto ibana songoni manang pardangolatta di bagasan parngulutta di boto debatado takas pardangolatta na paduaon dakolat debata maboto pardangolatta didok debata sendiri takas mangida hita salun asa taboto debata adong na tetap maradopok kita na patuluhon na buta berek sa persejaranon debata sendiri tuat nagay paluaw kita monang imana sa parmarani mga leos sa dijaminat kita bebe monang di bagasan parngulota asal mga sahod debata na berikut na papaton ikroi tamada poton debata tapasa saluna tu darupan ni debata bahkan molope ikon meradopon angguk-angguk tapalu mehot tu debata jala dakolani nung tajakko ni boy do tong hita gabe songos si Musa nagabe sada alus niaka perdangolan niaka na asing gabe utusan suruan ni debata nalaho peluahon akan na asing sian perdangolan na campur tangan ni debata persidohot ni debata mamak hita di bagasan perngulota sigano bari Oma nagabe alus ya suku-sukun na buhay upasat tami. Marite-ite suku-sukun ni amang pendeta si Manukalit ya sungod dia do jauh papaturakot tu si Musa buasa ma ibana naeng parsidohot itongatongan ni bangsa Israel di parhatubanan di Mesir. Anggiak ma Tuhan madongan ni hita saluna. Shalom muliate madihita. Amin. Maule tegodang tu amang pandita tampu bolon. Ya. Sanggiak ma kita boy mengatusi persejarata di hari Senin do hari Minggu, terlanjut ma persejarata di hari Selasa. Persejarah non. Ima pandita purba. Didok sangonon buasa ma si Musa. Naingum botosa guar ni debata. Jala dia do rikot guar nai. Ipat orang pandita jo sautik mardongan mauliate. Muda teh di suku-suku ng pinasa niyang pandita
Siman kalit. Wasa masih Musa nang ubotosa guar ni di bata. Jala dia do rikot ni guar nai. Memang molo tahu pas sejarah no jalan nang tajaha di sude pas sejarah taring ni guar ni di bata. Tarno mobi ditiki debata pajuppa do si Musa molo di uduan ni pasajarata di rabba namar nala-nala suku-suku ni si Musa ise do guan debata pata daw dilinen na di tu si Musa ima eheze aser eheze molo artinya son audo noae audo sogot molo di bahasa Indonesia aku adalah aku. Di bagasa 2 Musa tolu ayat 12 rodi 10 tong isu iban di bayat Jehovah do di hata eheze natudos dot ayat 14 uju ibana wadot tu si Musa udongani peho lapatanna di si namanot dong do debata ibana do debata na transcendent jala ibana do debata na imanen jala tinggal di tengah-tengah nasida na mengupu jala nasarep matodi. Jadi di hatiha di suku si Musa debata dia do guarmu isa do guarmu inna sukun alu sendiri debata dang goar ibaen ale dokon auma eheze aser eheze na artina audo noain audo sogot inna. Jadi dapat patu duhot tu si Musa ia debatai do nama dongani si Musa noain rodi saliling nililing na gua ne debata molo di tabuka gurang do mamakyo Yahweh molo ser bahasa Inggris idokor the Lord atau Tuhan mana na debata nunga ditada akka bangson di debata sian mulana matiki di patu debata dilina tu si Musa maka namar padukku si Musa ise do tutuho inna ise do sasitong na ide suku-suku ni si Musa ala narikot do di mana ise do debatana na makata do imane ale de alus ni bat alai moti mana adong do na maju imana Yahweh adong do na lain na molo song di pasalmen do tolu esa dah molo syarhata aslina Yahweh rohi Jehovah do si parmahanau molo di pasal medubtulu ayat sada disandokon nunga ditadak ka bangsa debata siya mulana nang pedang diboto na sida dohot bagas lapatan ni Guari nang si Musa diboto do ni Yahweh alai songon halak na asing dang diboto iba na si tong lapatan ni Guari suku-sukum may mana makanya suku mana ise do guarmu ima sada suku do paklapatan ni gor na gumudangi jala mengurupi gumudangi di bagasa 2 Musa ono metolu di si Jehovah makatahon jala papatan do au tu si Abraham dan tu si Ishak do tu Jakob margor debata nasun hinagogo aledang di papoton na sida iyang guarhu Jehovah di 2 Musa tolu 2 Musa onom ayat tulu oddo lapatan na iya si Adam si Noah si Abraham dot akko puta si jolo-jolo tu na dang manada guar Yahweh alai di sila lapatan na iya nasida dang di moto takas iya lapatan ni guari guar na Yahweh na patudun hinatutu ni ibana iya ibana tutu debatan na marhadiliyo debata ni bangsona debata parpadanan ibana debata na jonok jala solhot narong di tonga-tonga ni perdalanan di manusia debata na sun hinagogo ima debata na di bagasan halongangan mengurupi marhite-hite huasona alai Yahweh ima debata na patudun hagogo di parangena di bagasan holong dohot asini roha ibana do debatan nasada dohot Elohim
nasun hinagogo marhogogon manang transcenden debatani saddok jolma. Dison malirok ka ng padita si manukali na kinggiro rikko na managdagon goar manang majugon ni debata dada sada halongangan ni. Ina pabotohon goar na lapatan na mga jarot tulungan jolma hatigoran di debata dot haluaon na pinasahat na tunasa jolma na olo ro di bagasan ha porsyon na. Molo tabuka, molo di bahasa sini na tunggura kirdo akan na poson debata, na poson ni Tuhan, na pasahaton gor-gor ni debata maju songo dia na dihilala ni imana. Molo irokod debata ni saddo portibion Yahweh Sabaoth. Molo idokon debata na tibo manang nidokon si El Elyon. Molo idokon debata na setong manotong marnida hita debata na marnida ima El Roy. Gudang adong na madokon si El Sadai. Adong na madokon Yahweh Nisi, Yahweh Rapa, debata na pamalupon. Jadi molo na dia dogon ni debatain na molo tu si Musa idoko debata gon debata ima audo noy audo sogut. Aheje asel aheje. Jadi molo gon ni debata dang na gon ale bohado ditiki sahala jolmei na majuhon. Molo Jesus maju debata Bapa inna. Bang molo songo di lagu-lagu na setotong di deujol masonari Yesus kekasih jiwaku inna. Jadi dang ngadong gon ni debata nata surat di Alkitab alai hola disuku si Musa isa dogar minna aku adalah aku audo noain audo sugut. Molo di pengungkapan didokon alfa dan omega yang awal dan yang akhir. Jadi molo suku na dia doriko nena tung tabuman yang molorong panggilan sayang ta tu salah jol masoni mana panggilan sayang ta tong tuame. So dia balgani holong ni debata, so dia basa-basa debata na hitalala tahilala so ni manan pajuta tu debata. Ido amang padita si manukalit sotik hatorangan ni suku-suku na pirasaan niya padita. Bandong balate. Maulay tegodang tu amang pandita purba na patorak ko sautik di persenjata di Silasa. Ya, sehingga kita merholong terus tu di batate. Ya, songon kita tu manusia. Noaim hari rebo tu lakosal na itu amang pandita tampu bolot persenjata asalam takas mengatusi persenjata di padua honon. Songon dia do bata mengalusi si Musa. Jala persejaran dia do na patut si tapuata siani bain didirita sendiri. Ya, paturakan amang pandita sautik asa mengatusi hami dohot Python ABM. Mulai Mulate salina itu amang manukalit nang pasaton muse suku-suku di persejarah di hari Rebu ya. Idok nakaning di suku-suku ni songo dia do debata mengalusi si Musa. Songo dia do debata mengalusi si Musa. Jala persejarah dia dona patut sita puota siani bahit di diri ta sendiri. Ya. Molo tabereng do di buku 2 Musa 4 ayat 10. Dok songonon. 2 Musa 4 ayat 10. Alainin nasi Musa ma tu Jehovah. Ia le Tuhanku yang goahu dang jolma perhata nang olat ni natuari nang olat ni natuari sada nang olat ni dung makatai o dot naposom ai do pamangaku jala halang dilaku
ya ngasai di odol hod debata si Musa asagabe dohot ya di upaya ni debata paluaon bangsa Israel alai tetap ibana patuduhon bahwa ibana borat rohana ya nak kaneng ngata pat orang songod dia si Musa alai dison tetap ibana herana mangela ya unang do imana ya parsidohot campur tangan. Nah, di tasaluk na manginang na perlu tabereng di persejaranon. Songod dia do debata mangalusi si Musa. Emang borat do ulah ono di ibana alai. Ahmad Abu tabereng. Sampai do si Musa halang dilaku. Ya, duk pamangaku. Hebat orang debata. Ada tetap diupayakan di mana? Nang do imana parsido. Nah, di patorang di bagasa persejaranon. Respon ni debata. Tanggapan ni debata. Maropos si Musa. Halus na diban ni debata. Nah pertama nabu tabereng dia 10 sada udutan ni dua Musa pasal obat. Dunginin na Jawa matu ibana. Tung ise mama bahen marpamangan jelmai. Tung ise mabahen na ngungu manang na nengel manang na marnida manang na mapitung daau jauh bado ya jadi na parjolo tabereng di persejaranon di suku-sukun nani pasaha dewata tung ise mabahin marpamangan julmai ise yang gak usah debata. Jadi na ditegaskan na pertama-tama tu si Musa nage persejarah di kita debata adong di ibana na negara di bahasa Indonesia otoritas panoppa ni jolma bahkan saluhuna hadongon anatomi ni jolma termasuk mai pamangan ni jolma bahkan termasuk mai pamangan ni si Musa onma nani odolon ni debata tu si Musa respon alus napa duahon di ayat 12 idok songonon opelaho maho hudongani pe pamangan ni upodaho pe tuho sidononmu ya jaminan siat debata garansi siat debata tu si Musa hudongani pe pamangami ya hupodaho pe tuho sidohononmu parsidoho debata bahkan sampai tu pamangan ni si Musa anek si podahonon ni si Musa di si pasaton ni si Musa pasaton ni debata pariti-iti parsidoho ni si Musa lewat pamangan alai tung pesongoni dia 10 natoktong si Musa pada diri dahon dirina songon na menolak manang menolak hidup mas dia 10 jadi terima si tutuma Jehovah mida si Musa di dogma da di si do si Aaron ahami margalepi
Huboto do padde ibana makatai ida mahut iperuar ibana majupak konho yadung ho di ida lasma rohana di bagasan, ya. Jadi debata di pasa tu si Musa, di atau tu si Musa, di sido si Aaron ahami, uboto do padde ibana makatai. Gabe si Aaron manang si Harun juru bicara. Ala tetap do ikon roh do si Musa gabe pemimpin utama di rencana asabui bangsa Israel haluar sian tanah Mesir. Ditiki si Musa mangalehon alasan menolak debata mangaleo tuibana janji na donganani debata ibana. Ditiki mangelak si Musa idokon asana asing nagabe utusan suruhan ni debata. Muruk di debata, tarimas debata. Alai tetap diatur debata. Asa si Musa mengatusi mau lemar hiti-hiti campur tangan ni debata. Dan adong nasubui terpatupa ni jolma. Jadi persejarah nama nabu tabere sian persejarah di hari Rabuon bahwa songodir debata mengalui si Musa jala persejarah dir na patut si tapota mulungahi tadi pakai debata unang ma tapatuduan haju gulota, ya unang sempat terimas debat jala disima ikon patari dahonota adong do debata na patuduon huason jala di ahurangata taingot ma garansi janji ni debata di hahurangatai di nasotolap pita mangulahoni gogo siad debata na leanon na do tuhita ima sadahal na luar biasa, ya tumpe si Musa nak kaning mamereng dirina dak pantas, ya dak pistar dang malo itola imana tugas unang mahita dinata ida dirita nata nilai dirita unang may gabi sada alasan dihita dang gabi parsidohot di ulon ni Tuhan dang gabi parsidohot di melayani di bagasat Tuhan di rumah tangga terlumubi di uria dakwat tusi dang tolapau dang adong pangatusyo dang adong kapistaraktu molo tadalo debata dia urang atai roida tu debata leonon ni debatado pasti, ya gogo dihita asabu taulahon saluhut nai oma nabue walusi hami sia suku-sukun nani pasa ni naposona amang padita si kali songodiro cara debata mengalusi si Musa jala persejarah diro na patut si tapota sian pengalaman ni si Musa na ni utus ni debata di bagasan persejaran na lau paluaun bangsa Israel sian tano Mesir. Songonima nabu pasatami mardongan mauliate. Amin. Amen. Mau lihat tegodang tu amang pandita
tampu bolon na patorakon persijarata di hari Rebo lantakas taboto persijarata di hari Rebo noaim persijarata di hari Kamis neng turimpunan durang turimpunan ta bagaimana persijarata di hari Kamis na di patorang ama pandita purba songon dia do hita ama pandita mana kasih barita na marnasingon jala parsiajaran dia do na patut si buata siani patora kana mampanita sodik mardongan mau lete Mulai diskusi ng pinasahat niya mga padita sa manukalit. So dia do hita manakasi barita na marasingon jala pasajara dia do napatut si butot ta siani on wati pe pasat do hita uluan na ima sunat o pasajaran dang taringot di sunat alay taringot di dia si Musa mangalo si sada pangiduan ni debata didiki di pangido si Musa nang mula kimana di son idokon di pasajaranon aka si Jehabi bil tatsonggot apa tatsonggot bol hujahon alanya ha adong sakap ni debata jala adong di rohan debata neng membunuh si Musa mangihuto barito takasma na pinangido di si ima sunat bahado tui alana termasuk sudah ahana pinudahon di debata tu si Musa dioloi ale taring waktu sonaton lupa imana Musa na jongjong gabi uluan di bangso ni debata ikko patuduhon pangloyon dohot ha porsion na napita di debata asa patut ibana na laho manguluan halak gabi si pangoloi iro tutu so kita sada uluan di gereja na boy pa si botot ta siya noon pasejara noon otik na songonon unang holan na manjanita kita jago manghulahon dangaron unang holan na madoko kita turuasi jago ale manghulahon dangaron iro na diro na pasejara noon iya si Musa di bawah debata gabe na manguluho bangsoi ape si Musa dang mangulahon di so musi dokon di pasejara ton ikon gabe si tiruon do ibana dina mangaleon hosana hippal tu debata ripena si Jipora ima sahalak perempuan na mangulaw jala manunaton buha bajuna dohot lahop paluahon hosani sinodukna direkon ibana tupat ni si Musa sibur ni anakna jala mudal na manggobarhon padabusion disondokon parsiajaran narga si Tiopotta namasa dison oddo dang jadi hita manudati mengulaw dia nataboto nasitong jadi parsiajaran di hari Kamison nasitong don na niulahon ni napengidon di bata jala di boto si Musa do sitong inalo si ulahon ne aledang diulahon Oma pasyajaran si Wototta di pasyajaran hari Kamison. Jala di somuseka di tulisan ni Sister White di Para Nabi dan Bapa halaman 265 di tongad dalan siyang midian Musa nunga majak konsada si pasingot na palongakon jala pabiarhon rohani harimason ni debata sada surusuruan patuduhon diri tu ibana tu si Musa jongjong di bagasan harimason nalaho mamunu si Musa dang adong dilehon di si hatorangan alay si Musa margogo marningot iya ibana nunga mangalupahon sada siyan akap pangidoan ni debata ima sunat dong dipaingot susuruan ni mana jala jongjong siyan harimason ni debata dang pasti bahasa neng gabi neng bunuh debata awate iba suku-suku ni mana dang jala suru-suranon dang ipabuong manang alanya mana marhimas debata di mana
dung sadar memana oi do tutuba lupa tutuma panunaton ima anakku. Jadi di mana ma marhita tangan di mana sadili dungi dilanjut di mana ma di bagasa perjalanannya. Dabang dainang gurang do hita sonari kolam madokku kita jago ali mangulah kita hurang. Jadi iko meta song nedokon ni aka postel kaboy mehita gabe surat na jinahan ni jolma mahite pabenan mahite pangaloy tupati ni bata jala mahite na songoni dang lu jabe ta markakaya dang lu jabe ta habis sabing tudia ale molo siap parni ulot taro taulah damang dainan do taulah na dinggat pangaloy tu di bata yakin mahita boy ma mona ka jolma jala boy ma jolma na jolok tu hita mangihut to di bata Omma taring opal sejarah nama pandita semenukalit dia do pasejaran jala arus subutota unang malupa hita mangulahon molong ataboto nasitong mangulahot tu debata omma pasejaran non mardongan moliati Mauliate godang tu amang pandita purba na potorakon perserata di persejaran paduahon. Noaing tabegema rimpunan sian persejarata di bagasan saminggon. Ima na di bayan amang pandita M. Simarmata. Salom horas madhita saluna. Oras. Maulia tema tutu dia kana posoni Tuhan. Ima awang pendeta simanukalit na mga leos sadatiki diaw mga riputon ima parsiajarata apala ditikyon. Namar judul ramba namar nala-nala. Nung ngabe tutu di patorang akan posoni Tuhan. Amang pendeta Purba, amang pendeta Tapubolon, do amang pendeta Sinambela, ima hatani Tuhan di bagasan saminggon. Alay adong do hutait sautik songo sadarimpunan ni hatani Tuhan, naung di pasahat naking akan apusuni Tuhan, marhite-hite jauh-jauh ni debata, di ramba namar nalalai, tu si Musa songo sada gabe pamuhay nalaho mambahen dirina gabe sahalak na posoni Tuhan na mamboan mulak keluar ima bangso Heber sian tano Mesir tu tano Kanaan. Sada na parjolo marhite-hite habengeton ni si Musa mandalani ngoluna di luat Midian. Ima diinganan ni si matuana si Jitro sahalak malim di Midian mambahen ibana benget mandalani ngoluna. Nang pe ibana gabe sahalak parmahan di tiki natung masay leleng 40 tahun. 40 tahun. Alay di pajonok ibana do dirina tu debata jala mardalan rap debata siani may ibana gabe dipersiapon gabe sahalak parangan na poso ni Tuhan. Na paduahon. Di boto si Musa do, ia dirina, dang margogo, dang marhuaso ibana, jala dang sanggup ibana, manguluhon bangso ni Tuhan ni, siya tano Mesir, molo mangandalhon dirina sendiri. Balgani ulaw na di pasahat debata tu si Musa, gabe suku-sukundo si Musa, tu dirina sendiri, tu debata ay ise maaw pola. Nemana. On,
patuduhon dirina parange haserepon marhite suku-sukunon. Jala bolo mataberek do dison. Ala di patudu ibana do haserepon marhite suku-sukunon. Debata tabereng nang pesoni ibana dipakai debatado ibana parsidohot mangulahon jojo di debata ima akan naseret marroha. Jadi hitape tutu sahali nang manian songon si Musa na modern di jamas saunarion seret marroha, ya seret marroha. Napatuluhon di patandahon debata dirina tu si Musa ima na ido na adonuai au sogot jala ibana Jahoba debata sito palagit do tanoon dohot saluhut akka isina jala debata sude jolma. Jadi on songo sada pembekalan di bagasa partondiota di pawahon debatado ise ibana sasitongna tusi Musa asa unang ragu imana mangulahon jojo di debata. Alai di paupaton borak ni rohani si Musa padahal ton jojo ni debata di bayan ibadah do muse songo sada sidalian nalaho manundali jojo ni di bataon dang maluaw makatain na muse. Alay o pesada sebenarnya songo sada seret miroha do nang pe ibana berpengalaman jala memang na iboto ibana do kegagalan ni ibana tiki ibana di Mesir nalaho membela bangso heber na adong di jolona tiki marbadai tajahay di persejaran na parjolo di Tiriulan manang libih gudok salpu. Alai di dok ibana itu debata rodo debata manolopi hatani si Musa jala mandongani ibana nang pe rap dohot hahana ima si Harun menghadap tu Raja Firaun. Naparpudi sahalak na poso ni Tuhan na poso di debata ikon boydo patuduhon pangoloion tu jojo ni debata tu hata ni debata jala gabe sitiruon di dongan jolma na humaliak kita. Alani marhite-hite parsiajaran naung ta parsiajari ima di bagasan samingguon. Siang gia matutunian panjowon ni debata tu hita nang pe taboto songon dia hagaleota alai adong do debata na mangolu adong do debata na marhuaso na boy mangalehon dihita sada huaso na laho pada laton lomo ni rohani debata jala sianggia mai tutu gabe sada pasu-pasu di humaliak kita jala gabe uluon di partondion di bagasan parngulota oma songo sada ripunan ni sikola sabata apala di bagasa saminggon sianggia matutunianon boy membae sada pertumbuhan partondion di hita asalam jonok tu debata jala taatu si rencana debata do jojona di hita di akhir zamanon di manang na di ari parpudion upasama di hita saluna mardongan mauliate Mauliate godang tu amang pandita Simarmata nambayan rimpunan di parsejaratan padua. Raing martang yang mahita tapangidoma haradan ni amang pandita tampu bolon
tangiang panipuli pasatami matu panita tambungol. Mulate madita saluhna sonari tapoduk marohatta martang yang mahita. O Tuhan Jehovah, amang pardengkan bahasa na marhabang sa di panagijam. Titikyo na lewang amang nung ngasidong wihay marsiajar senatam di persejaran padua di kuartal patuluhonon. Songo dia dibata patadao dirim maradopot si Musa lewat api na maranala di bagasan Ramba. Tuhan namin dari surga ang giat mapersejaran ng pasatami. Gitikyon baik marite-ite na posom pendeta si Marmata, na posom pendeta Purba, do na posom pendeta Sinabela, jangan na posom sendiri pendeta Tapubulon. Bahkan na dipandu na posom pendeta Sunukalit. Buy maritor di berbediyay. Dia ka damang dainang ak anak komu na manangihon bahkan na mabigi sian YouTube Advent Batak Ministry lamang atusi di bagasan hadirion na Sidaganup. Songo dia de bata na tetap patuduhan hadirion na jala belgado rohana tetap rapak parsidohot-dohot tami. Asalam manadda hami dihadong ni debata na sangat luar biasa. Api perdangulan naro Tuhan. Bahkan dadahula perdangulan. Api keadaan nami naso mabaik kami mampu mangulaw sa luhuna. Dadahula sa luhuna ilamang song-sonido. Api na mabaik kami di hahurangan namin na takas. Bahkan dada na sutakas gabi mabay sada penolakan namin merupakan Tuhan. Mariti persejaranon di paingotan. Buy mahami manangiyot Tuhan. Rodo dopamu bahkan mangandalo Tuhan diak kasaluhunay. Gabi buy mahami makalason si dohot dengan dibasam. Na niutus mo kami. Nagabi sada pangula di ulan ni Tuhan. Dadawalan pangula di ulan ni Tuhan alay buhay gabi situruan di umol yang namin. So nguni man yang kami sa luhut na namarangihon persejaran noon. Akadamang day na akenakon. Tuhan namin na di surgo ang giyak ma disudi ng aka damang day na yanakon mo na manangihon na mamereng persejaran paso-paso ni Tuhan geruk marsadasan. Masuk-masuk Tuhan dinasida asang giat sudenang boleh mengatusi dia ke rencana-rencana Tuhan di gaduh-gaduh nasida. Tuhan namin na di surga masuk-masuk Tuhan nang doh diam yakan apa somon. Baik na adong di Amerika amang sinambela bahkan namin dari lubuk dalamon pendeta Purba na adong di Pakat na yang berangkat ke tempat pelayanan na baru mungkin bersugut bahkan pendeta Simanukal na adong di Barus pendeta Simarmata di Rumbay Palas anggit maliamang dia ka ulau nami penggembalaan tetap Tuhan na wandalok kay makubasi hamil sa doon. Saya sama liamang akahurangan panglasyo dosa nami aso nang si pangabati si do dengan dibasap na patut gay bagian nami kanu jakon malemang tangiang dot ililit namin usang bawa namin itu depan olan mariti na Yesus Kristus ang matang kepan. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita tampu bolon na bayan tangiang panipuli di Sadarion.
Jadi itu hita amang daina, kami mendok mulai itu hita saluhutna, nah saya totong menghiuton Advent batak ministrion. Saya dipasu-pasu Tuhan mahita saluhutna di sadarion. Songon upasa tu hita saluhutna. Habang maaduhun songgop tudakka tusam. Beta hita rap udur nam subscribe channel ABM. Matutu. Padua halihon. Bangot marhalto niagatan di tonga ni robean. Hora samu naman jalo songoni hamina paradeon parsiajaran. Matutu. Patolu halihon. Sian barus ma tu si bolga. Se si borong-borong tu balige. Debatana gok basa mamasu-masu hita sude. Matutu. Matutu. Au paton. Saat ni solo sahat matu botean. Saat itu 3 ras. Sahat ita mangulu sahat matu panggabean jala horas. Horas tu ita Horas. saluta. Matutu. Orang. Horas. Mau lihat godang.